Abracadabra. Dapat kiriman paket lagi. UL mereknya Lure Factory. Ini lurnya tipe sinking 5 cm 6 gram. Saya pesan dari luar negeri, bos. Pesan 7 pieces 160.000. Saya tawar 15.000. Ini motif kedua. Motifnya saya suka, mengkilat nih, cocok untuk mancing, untuk nyari hampala atau adungan. Ini motif yang ketiga, warna hijau, masih sama, ini satu jenis, 5 cm 6 gram. Cuma ini hooknya harus diganti nih, nggak mungkin kuat ini kalau untuk ukuran 4-5 jari aja, ini benggang ini pasti. Ini biru juga. Lima motif, 5 warna. Ini warna yang kelima. Yang ini 3 pieces, seharusnya 2. Seharusnya ini 2. Yang ini 2. Yang ini 2. Cuma yang ini 1 dikirim. Yang warna ini malah 3 dikirimnya. Kirim 3. Ini untuk adungan, ini salah satu lure favorit saya nih, yang kayak gini, tipe sinking, mengkilat, panjang 5 cm, berat hanya 6 gram atau 5 gram. Kemarin tempat saya yang putus di bawah babon ya, kayak kurang lebih kayak gini. Hanya saja yang kemarin merek Bansi, yang ini mereknya Lure Factory. Ini cukup rekomendasi banget untuk lure harga murah, tapi kualitas nggak murahan. Cuma ya ini memang harus diganti, bos.
260.000 7 pieces, murah lah. Karena untuk merek-merek lain yang mengkilat kayak gini, per piecesnya itu paling murah 45.000. Cuma ini dari luar negeri, saya pesannya di Shopee. Warna ini juga rupanya bagus, cuma saya pesan cuma satu ini. Mungkin nanti saya pesan lagi lah. Mantap kan bos, mengkilat warnanya. Ini sangat rekomendasi banget nih, telur murah tapi jos. Kalau mau beli juga bisa, nanti japri saya, nanti saya kasih linknya, pesannya di mana. Kayak gitu aja bos, semoga amis.